Serrèng kan kaulâ bân panjhennengngan mèreng, orèng molaè lahèr, molaè binè' lahèr zaman jahiliyah kènto. Èngghi karo dhukonna bân sè rembi' sè lakè'. Dhâng-kadhâng aghâbây jhurang sè rembi' è dâlem jhurang itu teppa' ka binè'. Èngghi langsung èdina'aghi topoè. Kènto, sampon bilâ binè', ètopoè. Karna ponapa? Karna èangghep ghâlânon, èangghep kaèna'an ana' binè'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaq. Nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi miqdarihil azim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'd. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, sadhâjâ para habaib, para ulama, para masyayikh, sadhâjâna bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi, sadhâjâ para rabu hadirin, sadhâjâna jhughân bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi. Alhamdulillah, pamator pojhi dâ' ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma è papaghiyân è pagi arè mangkèn ka'dinto, bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ kaèdhi dâri ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala kaangghuy menghadirin pangarep malar mandhâr papaghiyân bhâdhân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ è pagi arè mangkèn è tempat ka'dinto dhâddhiyâ ponapa sabâb kaangghuy ngaollèna bhâdhân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ karidhoan, pangapora, rahmat, jhughân barokah dâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal Alamin. Para rabu sè padâ molja, pamaosan ponapa Simtud Duror, pamaosan Simtud Duror è sa'at mangkèn èngghi ka'dinto dâpa' dâ' ka pamaosan ومنذ علقت به هذه الدرة المكنونة. ومنذ علقت به هذه الدرة المكنونة والجوهرة المصونة والكون كله يصبح ويمسي في سرور وابتهاج. ومنذ علقت, bân èmolaè sejak ajumantel kalabân kandungan ponapa panèka inten sè èsempen. Dhâddhi, saamponna molaè, ponapa nyamana kandungan, yakni Kanjeng Nabi kènto ampon la molaè bâdâ neng bubunna Siti Aminah. والجوهرة المصونة, bân permata sè èraksa. Nah, permata sè èraksa maknunah ko sè bâddhâi, sè èsempen, sè ta' pernah ètu-sentuh. Kènto jhâ' moghiyâ ponapa nyamana aghâbây parsemmonan kaghântenganna Ghustè Kanjeng Nabi ibaratnya permata sè indah, permata sè èjâgâ. والكون كله يصبح ويمسي في سرور وابتهاج. Dhinèng kabâdâ'ân, kulluhu sadhâjâna kabâdâ'ân kènto, panèka maso' sobbhu bân maso' malem, artèna è dhâlem kabâdâ'ân sèyang bân malem ka'dinto è dhâlem kabâdâ'ân ponapa? في سرور وابتهاج, è dhâlem kabhunga'an, وابتهاج bân kapèraghân. Sabâb ponapa? بقرب ظهور إشراق هذا السراج. Kalabân para'na paddhângnga mancorongnga tèra'an panèka dâmar. Dhâddhi, sejak bâdâna bubunna Kanjeng Nabi ampon la bâdâ neng, ponapa nyamana kandunganna èbhuna kènto, kabâdâ'ân kènto bhunga, senneng. Kalabân ponapa? Kalabân para'an moncolla dâmar kènto. Dhâddhi, Kanjeng Nabi ibarat kala ka ponapa? Padâ bân dâmar. Adâ' padâ bân dâmar, akadhi sampon serrèng èsampayaghi, Kanjeng Nabi kènto nèra'è dâ' ka pettengnga kabudhuwân. والعيون متشوفة إلى بروزه. Dhinèng mata-mata soca-soca متشوفة panèka tos-nantosan إلى بروزه, dâ' ka paddhângnga dâmar kènto. Dhâddhi, ibarat ka ponapa, soca-soca kènto ampon padâ tè'-nantè'an, aghâr sè ampon kabhuru kaangghuy nèngalè ra'-tèra' rabuna Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. متشوقة إلى التقاط جواهر كنوزه. Tor kerrong kaangghuy, ponapa, iltiqat, ngala' temmowan, permata-permata sempenna dâmar kènto. Dhâddhi, ibarat ka-ponapa, intin jhâ' mungkin tos-nantosan. Abâ' kènto, kabâdâ'ân kènto tos-nantosan. وكل دابة لقريش نطقت بفصيح العبارة معلنة بكمال البشارة. Dhinèng sadhâjâna hèwan-hèwan èkaandi' orèng Quraisy panèka padâ abhânta sadhâjâna kalabân bhâghussa ibarat, معلنة, halè aparèng onèng kalabân sampornana kabhungaan. Kènto di antarana kamoljâ'ân, tandhâ kamoljâ'ân èkaandi' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menjelang lahir Ghustè Kanjeng Nabi kènto wan-hèwan èriwayataghi bahwa wan-hèwan, bu-buwân kènto neng sè èkaandi' orèng-orèng Quraisy kènto padâ akaparèng kabhâr kabbhi. Kalabân, napa nyamana, kalabân rabuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka'dinto èsebbhut kadhi ponapa alemma hèwan sè aparèng kabhâr. Èsebbhut neng kadhâng-kadhâng kètab napa nyamana, Mawahibul Ladunniyah, ya, ka'dinto èsebbhut carèta tentang kadhi ponapa hèwan-hèwan sè aparèng kabhâr gitu. وما من حامل حملت في ذلك العام إلا أتت في حملها بغلام من بركات وسعادة هذا الإمام. Bân tadâ' dâri sè ngandung, حملت, bân tadâ' dâri orèng ngandung sè ngandung pasèra hamil èn ka'rowa taon, angèng madâteng pasèra orèng sè orèng ngandung ka'dissa', في حملها, è dâlem kandungnga orèng ngandung, بغلام, kalabân ghulam, kana' lakè', dâri barokana bân kaontonganna panèka panotan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kènto tamaso' di antarana kamoljâ'ânna Ghustè Kanjeng Nabi, tandhâ kamoljâ'ânna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, selama sataon è sa'at ka'dissa' kasarengngan kalabân bubut, napa nyamana? Bâdân Ghustè Kanjeng Nabi, paran muncul Kanjeng Nabi dâ' ka bâdân kènto bi' Ghustè Allah Ta'ala, rèng-orèng dung-ngandung lakè' kabbhi. Rèng-orèng dung-ngandung kènto lakè' sadhâjâ. Kènto di antarana tandhâ kamoljâ'ân Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lah, mangkèn mon ca'èpon dhân kaulâ, apa-napa? Mon karo ghun ngandung lakè' kènto ma' cora' dhâddhi tandhâ keistimewaan? Karna kalerressan, è sa'at ka'dissa' kebetulan rèng-orèng kènto, rèng-orèng jahiliyah lambâ' manabi orèng binè' kènto èpatè. Manabi bâji' binè' kènto èpatè. Maka subhanallah, kalabân sabâb barokana Ghustè Kanjeng Nabi, èngghi neng taon kènto tadâ' pembunuhan bâji' dhâddhi. Karna rèng-orèng ngandung kènto, ngandung kalabân madâteng, kalabân bâji' lakè'. Lambâ' kènto serrèng dhân kaulâ bân panjhennengngan mèreng, orèng mon la lahèr, mon orèng binè' lahèr zaman jahiliyah kènto, èngghi karo dhukonna bân sè lèmbi' sè lakè'. Dhâng-kadhâng aghâbây jhurâng sè lèmbi' è dâlem jhurâng kènto, mon teppa' ka binè', èngghi langsung èdina'aghi topoè. Kènto, sampon bilâ binè', ètopoè. Karna ponapa? Karna èangghep ghâlânon, èangghep kaèna'an ana' binè'. Sampè' bâdâ ca'-oca'an lambâ' bâdâ ghi' bâkto ngajhi lambâ', dafnul banat minal makrumah. Dafnul banat minal makrumah. Dhâddhi abhendhem ana' binè' kènto minal makrumah, tamaso' kahormadhân. Dafnul banat minal makrumah. Èngghi, la kènto barokana Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kènto kalabân sabâb barokana Kanjeng Nabi, selama sataon bi' Ghustè Allah Ta'ala, rèng-orèng ngandung kènto alakè' sadhâjâ. ولم تزل الأرض والسماوات متضمخة بعطر الفرح بملاقاة أشرف البريات. Bân ta' ghighsèr ponapa bhumè bân langngè' panèka dhâk-budhâk kalabân ro'omma kapèraghân kalabân apangghina palèng moljâna, palèng moljâna makhlok. Dhâddhi, kènto jhâ' moghâ kabâdâ'ân langngè' bhumè panèka alo-tolo bân om-ro'om kalabân apa? Kalabân bâdâna, kalabân rabuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وبروزه, bân paddhângnga palèng moljâna makhlok ka'dinto, munculla palèng moljâna makhlok, من عالم الخفاء, dâri alam samar, إلى عالم الظهور, dâ' ka alam paddhâng. بعد تنقله في البطون والظهور, samarèna lè-ngallèna palèng moljâna makhlok ka'dinto, في البطون, è dâlem pan-bârâmpan padhâ'ârân, والظهور, bân pan-bârâmpan tengnga. Dhâddhi, saampon-ampon lè-ngallè molaè dâri, napa nyamana, dâri rahim sèttongnga ka rahim sèttongnga, ka bukong sèttongnga ka rahim polè, ka bukong bân saterrossa. Akhèrra ponapa nyamana? Mangkèn ampon molaè la muncul, kalowar ampon rabuwâ Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka, fa azharallahu fil wujudi bahjatat takrim. Maka mapaddhâng Allah Subhanahu wa Ta'ala fil wujud è dhâlem kabâdâ'ân ka'dinto, bahjatat takrim, dâ' kasennengngan kamoljâ'ân. Wa basata fil alamil kabiri ma'idatat tasyrif wat ta'zim. Bân ngampar pasèra Ghustè Allah Ta'ala è dhâlem alam sè rajâ, ma'idatat tasyrif. Dâ' ka ma'idah kènto bisa ma'na tapla' otabâ mèja sè ampon persiapaghi hidangan. Ma'idatat tasyrif, dâ' ka mèjana amoljâ'aghi, wat ta'zim, bân ngagungngaghi. Dhâddhi, kala akaponapa Allah Subhanahu wa Ta'ala lèbât mamuncul Ghustè Kanjeng Nabi kènto, kabâdâ'ân kènto èparèngè kamoljâ'ân, èparèngè kaangka' moljâ. Dhâddhi, ibarat ponapa rabuna Kanjeng Nabi kènto mènangka tor-ator dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala kaangghuy aparèng kamoljâ'ân. Kalabân ponapa? Bi buruzi hadzal basyaril karim, kalabân paddhângnga panèka manossa sè moljâ. Èngghi kalabân paddhângnga panèka manossa sè moljâ, yakni Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dâri ka'dinto, moghâ-moghâ bhâdhân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ kalabân sabâb barokana ajunan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalabân sabâb kamoljâ'ân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moghâ-moghâ tettep kèngèng hidayat bân taufik dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, saèngghâ bhâdhân kaulâ bân para panjhennengngan tettep lebur dâ' ka ngalakonè kalakowan-kalakowan saè, kalakowan-kalakowan bhâghus lampa'na Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Dâri ka'dinto, sa'at mangkèn, kita kunjungan mondhut kasempadhân kaangghuy sakadhâr anerrangngaghi tentang dâri ponapa kamoljâ'ân tor-ator dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala sè èatorraghi dâ' ka dhân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ, kaangka' moljâ dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala sè èatorraghi dâ' ka dhân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ lèbât katerrangan dâri ajunan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang sèttong ponapa? Sèttong arè sè insyaallah bhâkal èadhebbhi sareng bhâdhân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ, èngghi ka'dinto sè kennal kalabân arè Asyura. Èngghi kènto sakejjhâ'aghi arè Asyura, arè Asyura kènto tangghâl bârâmpa? Tangghâl 10. Tangghâl 10 bulân Muharram. Para rabu sè padâ moljâ, bulân Muharram kènto akadhi sè ampon serrèng èpèrèng sareng bhâdhân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ, bahwa bulân Muharram kènto tamaso' sala sèttongnga bulân sè èmoljâ'aghi, empa' bulân sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan, bulân Muharram kènto palèng moljâna. Palèng moljâna bulân moljâ sè pa'-empa' kènto, bulân Muharram. Nah, para rabu sè padâ moljâ, secara umum bulân Muharram bulân moljâ. Namon, neng bulân Muharram kènto bâdâ sèttong arè sè jhughân sè sanget moljâ, èngghi ka'dinto sè èkennal kalabân arè Asyura, arè tangghâl 10 bulân Muharram. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, neng arè Asyura ka'dinto bânnya' kadhâddhiyân-kadhâddhiyân èngghi sè ponapa nyamana. È ka'dissa' sareng arè Asyura tangghâl 10 sora kènto bânnya' kadhâddhiyân-kadhâddhiyân moljâ sè terjadi neng kabâdâ'ân kènto molaè lambâ'. Kènto èsebbhut neng kètab I'anatut Thalibin bahwa di antarana ponapa arè Asyura kènto, arè Asyura ka'dinto sèttong arè sè ka'dimma Allah Subhanahu wa Ta'ala ampon aparèng tobhât dâ' ka Nabbhi Adam alaihissalam. Nabbhi Adam kènto kan pernah ngalakonè kasala'an mongghu Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, mongghu moljâna Nabbhi Adam alaihissalam. Nabbhi Adam kènto kan rasul. Ca'èpon rasul ka'dinto èmaksum, èraksa dâri kalakowan dhusa. Ma' Nabbhi Adam ca'èpon amaksiat. Padahal Nabbhi Adam rasul, ma' bâdâ rasul alako maksiat. Ca'èpon ulama, kènto ponapa kalakowan sala sè èlakonè sareng Nabbhi Adam kènto dhâddhi sala mongghu pangkat moljâna Nabbhi Adam alaihissalam. Èngghi, dhâddhi mon ka bâ'-abâ' bisa dhâddhi ta' sala, gitu. Èngghi ma' polè ka para rasul, ka para auliya saos, ca'èpon hasanatul abrar, sayyi'atul muqarrabin. Ka orèng-orèng sè biyasa kadhi bâ'-abâ' kènto bhârâng saè. Tapè bagi orèng-orèng sè para' dâ' ka rahmat Ghustè Allah Ta'ala, para auliya, kènto bâdâ bhârâng kènto hidup sala. Mèlana bâdâ carèta lambâ' bâdâ sèttong auliya. Loppa ka Ghustè Allah Ta'ala sajjhâm, kènto sakèng dârina merasa berdosa. Kènto sampè' èkafaradhin apasa 30 taon ta' bu-ambu. Lantaran kaloppaèn sajjhâm. Mon kaulâ bân sampèyan nèka kan mungkin Lè saarè nèka la kaloppaè karo. Maaf. Repana itu kan cè' repana bhâjâng kaloppaè. Abâ' bhâjâng kèng model refleks, gerakan kèng la dâpa' bâkto kèng la maca, ta' maca, ta' enga'. Nah, lha para auliya itu makhluk sajjhâ dâri narasa dhusa. Dâri narasa dhusa sampè' kafarat, napa ètebbhus kalabân apasa 30 taon. Nah, Nabi Adam neng Asyura kèto kèngèng sapora dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. È tangghâl 10 Asyura kèto lambâ' bâdâ kadhâddhiyân Allah Subhanahu wa Ta'ala makalowar Nabi Nuh dâri saparao. Èngghi Nabi Nuh kèto kan è zamanna Nabi Nuh kèto bâdâ banjir saalam. Nabi Nuh bân orèng-orèng sè beriman noro' parao. Kèto abulânan ta' mangghi tèndhângan. Ta' mangghi tèndhângan. Kèto bahkan molaè yâdân Ramadan, sè ampon ongghâ ka attas parao. Sampè' bârâmpa bulân buru èparèngè nè'mat bi' Ghustè Allah Ta'ala, Nabi Nuh kèto èpatapangghi sareng tèndhângan, èngghi kèto talerressan tangghâl 10 bulân Sora. Nah, sehubungan bân Nabi Nuh kok lerres, ènca'na dârâ sè mèra sè ajhâjhâghi dârâ. Oh, kisah, ya, anu, bân kisah Israiliyat, anu, dârâ ka'dissa' kan mèra, jhâ' pon dârâ panèka sè nyarè anu, ajhâjhâghi nèka panèka, bahkan ka'dissa' bâtessa mèra, jhâ' pon panèka. Panèka bânnya' abhânto Rasul, termasuk abhânto Kanjeng Nabi. Sè ajhâk-lajhâk lampa tuh. Pas sè alèbun è bâkto hijrah. Dârâ. Ini ayat tuh mangkèn. Ayat. Penolongan Rasul. È tangghâl 10 bulân Asyura, kèto keistimewaan, napa nyamana paparèng dâri Ghustè Allah Ta'ala sè bersamaan. Allah Ta'ala masalamet Nabi Ibrahim dâri apoy. Dâri apoy è sa'at èobbhâr bi' Raja Namrud, bi' Allah Ta'ala èpasalamet tangghâl 10 Asyura. Allah Subhanahu wa Ta'ala matoron Taurat dâ' ka Nabi Musa Asyura. Allah Subhanahu wa Ta'ala makalowar dâ' ka Nabi Yusuf dâri tahanan jhughân Asyura. Nabi Yusuf pernah ècapo' fitnah. Ècapo' fitnah, èngghi, ètahan Nabi Yusuf, akhirnya kalowar dâri tahanan itu jhughân Asyura. Allah Subhanahu wa Ta'ala mabâli, èngghi mabâli dâ' ka panèngalla ka Nabi Yakub jhughân Asyura. Nabi Yakub kèto pernah ngalamè kasossa'an lantaran apèsa sareng Nabi Yusuf, sampè' dâri molar malor, sampè' ta' nèngalè socan kèto saghâlâ, sampè' rosak. Bi' Allah Ta'ala èpanèngalè polè Asyura. Allah Subhanahu wa Ta'ala masalamet dâ' ka, napa nyamana, maleppas dâ' kasossa'anna Nabi Ayub, apa napa, cobaan sè teppa' dâ' ka Nabi Ayub jhughân Asyura. Nabi Ayub itu bi' Allah Ta'ala èparèngè pan-saponapan cobaan, èpasèdhâ pottrana, èpaghemmeddhun ana', apa napa nyamana artana. Panèka bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala kasossa'an-kasossa'an kèto, abâ'na èpasongkan, sadhâjâna kèto leppas jhughân neng Asyura. Allah Subhanahu wa Ta'ala makalowar dâ' ka Nabi Yunus dâri tabu' jhuko' neng Asyura. Nabi Yunus kèto pernah bi' Allah Ta'ala kala èokom è tabu' jhuko', èghâlânon, èompa' jhuko' nun, panèka jhughân kalowar, èpakalowar bi' jhuko' kèto, èteppa' neng Asyura. Allah Subhanahu wa Ta'ala mapecca dâ' ka tasè' untuk Bani Isra'il, kaumma Nabi Musa, ketika èpeddhât bi' Fir'aun, jhughân kadhâddhiyân kèto tangghâl 10 bulân Asyura. Kenapa tangghâl 10 bulân Sora? Allah Subhanahu wa Ta'ala aparèng karaja'an dâ' ka Nabi Sulaiman. Kèto mandat kèto bi' Allah Ta'ala èparèngaghi tangghâl 10 bulân Sora. Nabi Sulaiman kèto kan andi' mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Kepemimpinan sè luar biasa. Bayangkan sampè' angènna toro' ka Nabi Sulaiman. Anapa nyamana? Wan-hèwan kèto tunduk ka Nabi Sulaiman. Jin sètan kèto tunduk ka Nabi Sulaiman. Kèto èparèngè mulk, kanabbhiyân atabâ kakaratowan panèka, kapemimpinan kèto neng tangghâl 10 bulân Sora. È arè Asyura kèto Allah Subhanahu wa Ta'ala aparèng kabhâr dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, kalabân bahwa Kanjeng Nabi kèto orèng sè èsapora bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, orèng sè tadâ' dhusana. Neng Asyura. Awwal arè, awwal ojhân sè toron dâ' ka bhumè kèto Asyura. Awwal rahmat dâri Ghustè Allah Ta'ala sè toron dâ' ka bhumè kèto jhughân Asyura. Nah, mèla dâri ka'dinto, è ka'dissa' Asyura kèto arè istimewa. Maka èdhâbuwâghi neng sèttong hadis bahwa pasèra orèng sè apasa saarè, napa, apasa neng arè Asyura kèto, maka kèto padâ bân apasa sataon. Apasa neng Asyura, kènto padâ bân apasa sataon. Nah, para rabu sè padâ molja, neng Asyura kènto bânnya' pan-saponapan kalakowan-kalakowan bhâghus sè èanjurraghi sareng para ulama. Ponapa di antarana kalakowan bhâghus kènto ècatet sareng para ulama, kalakowan sè èanjurraghi bâdâ 12. È kètab Kanzun Najah kènto èsebbhut bâdâ 12. Sè partama, apasa. Sè nomer duwâ', asholat sonnat. Asholat sonnat, bânnè sonnat asholat, bhunten. Abâdâ'aghi sholat sonnat. Bâdâ tambâ'ân ka kaulâ bân panjhennengngan. Mon ri'-bâri' dimana karo ghun qobliyah ba'diyah, mungkin tambâi sholat tasbih. Atau sholat sonnat sè laèn. Yang penting tambâi sholat sonnat. Terros, nyambhung bhâlâ. Nyambhung bhâlâ, asadhâka, termasuk mandi, acella', acabis dâ' ka orèng alèm, nyandhâ orèng sakè', ma' pola bâdâ tatangghâ sakè'. Èngghi termasuk anampa'aghi bellâsân dâ' kana'-kana' yatim. Mosak cèthak ka'dissa'. Itu kan keistimewaanna orèng nampa'aghi kabellâsân kana'-kana' yatim. Kalabân mosak cèthak kana' yatim, èsapora dusana ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, èsapora dusana bi' Ghustè Allah Ta'ala, sapèttongnga obu' sè èlèbâdhi tanang kaulâ bân panjhennengngan. Kana'-kana' yatim ya osa nampa'aghi, anampa'aghi kanesran, anampa'aghi kabellâsân. Èsapora. Èsapora dusana, sapèttongnga obu' sè èlèbâdhi tanang. Terros, sè nomer 10, abhâr-jhubâr ka kalowarga. Anga-bunga. Ghellâ' ompamana, bhândhingan nèka, jhubâr nèka, bânnè kèng koro dhâ'ârân saos. Ompamana ri'-bâri' ghi' malarat mèsem. Tambâi mèsem ka kalowarga. Ri'-bâri' mungkin salang pacaghi, èngghi ambuin, rendhâ, gencatan senjata. Sampèyan tenang. Èngghi sè nomer 11, ngerra' koko, nomer 12, maos sorat Ikhlas, Qul huwallahu ahad, 1000 kalè. Kèto kalakowan-kalakowan sè èanjurraghi sareng para ulama. Namong, sè palèng èanjurraghi dâri sè 12 kèto duwâ'. Sè partama, apowasa. Sè nomer duwâ', abhâr-jhubâr dâ' ka kalowarga. Kaotama'anna ponapa apasa kènto? Apasa neng tangghâl 10 bulân Sora kènto bisa dhâddhi kafarat dhusa taon sè kaadâ', èsapora bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kènto pasa. Pas abhâr-jhubâr kènto, dhâbuwâghi bi' Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man wassa'a ala iyali fi yaumi Asyura," maka bi' Allah, sapa orèng sè abhâr-jhubâr, majhubâr dâ' ka kalowargana Asyura kènto, maka selama sataon kènto, minimal selama sataon ke depan, bi' Ghustè Allah Ta'ala bhâkal èpajhubâr. Dhâddhi, mon dhân kaulâ bân panjhennengngan terro èsapora dhusana, ngèrèng apasa. Taon sè kaadâ' kènto apasana tangghâl 10 bulân Sora. Manabi dhân kaulâ bân panjhennengngan terro dhâddhi orèng bhâr-jhubâr, ngèrèng abhâr-jhubâr dâ' ka kalowargana tangghâl 10 bulân Sora kènto. Kalabân nambâi bhâlânjhâ, otabâ ghellâ' pabhunga pasangan neng tangghâl 10. Insyaallah, sataon ke depan dhân kaulâ bân panjhennengngan bhâkal èpajhubâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu sè padâ molja, namong ca'èpon ulama, ca'èpon, ponapa nyamana, èanjurraghi manabi sempat dhân kaulâ bân panjhennengngan molaè tangghâl 9. Dhâddhi 9 10 apasa kènto. Otabâ mon ta' sempat 9 10, 10 11. Ya, pamana cè' ta' sempat, ya, mèn bhunten, kita torè tangghâl 10 kènto. Apa-napa 9 10 atau 10 11, kènto kaangghuy abhidhâi orèng Yahudi. Karena sanaos orèng Yahudi jhughân amolja'aghi dâ' ka Asyura kènto. Maka kaangghuy ta' padâ bân anu Yahudi kènto, Kanjeng Nabi lambâ' adhâbu, "Engko' mon parèngè lanjhâng omor, engko' anu, abhidhâna." Kèra-kèra saka'dinto dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâddhi, è sa'at dhân kaulâ bân panjhennengngan asiyam 9 10, tapè Kanjeng Nabi ta' tekka. Ta' sampè' tekka. 9 10 otabâ 10 11. Maka dhi ka'dinto malar mandhâr kalabân bhârokana papangghiyân è pagi arè mangkèn ka'dinto. Moghâ-moghâ dhân kaulâ bân para panjhennengngan kèngèng hidayah taufik dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, tetep kèngèng hidayah bân taufik dâri Ghustè Allah, saèngghâ èparèngè sempat ngalakonè kalakowan-kalakowan sè bhâghus. Amin ya rabbal alamin. Saka'dinto. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mator sakalangkong sè bânnya' atas penjelasan di Kiai Fattah. Ghi, kènto semoga dhâddhi tambâ'ân èlmo sè bisa èamallaghi sareng dhâllu sadhâjâ. Bân jhughân sakadhâr tambâ'ân bahwa bulân Muharram kènto bânnè coma Asyura saos. Asyura tangghâl 10, Tasu'a tangghâl 9. Dhâddhi, punca'na. Ibadah ka'dinto memang bhâreng tangghâl Asyura. Cuma mulai dâri tangghâl 1 sampè' akhèr ka'dinto, sabulân ka'dinto, apa sè saarè ka'dinto ampon la èghânjhâr sabulân. Per arèna saos ka'dinto saarè padâ bân apasa 30 arè. Maksod ka'dinto, seumpamana Asyura panèka ta' sempat, dhu la ta' mèlo kok, bhunten ghi' bânnya' kasempadhân. Èngghi ka'dinto. Apa sè saarè saos, neng laèn Asyura, ka'dinto ampon la èghânjhâr apasa 30 arè. Bahkan, neng kètab Al-Ihya, walaupun ka'dinto ta' èjellassaghi, dâtengnga dhâbu ka'dinto sanadhâ. Neng kètab Ihya Ulumuddin, dhâbu Al-Ghazali adhâbu, "من صام ثلاثة أيام من شهر الحرام، الخميس والجمعة والسبت، كتب الله تعالى له عبادة 700 عام." Orèng mon apasa neng bulân haram, tamaso' bulân mangkèn ka'dinto, Kemmès, Jum'at, Sabto èsambhung. Kemmès, Jum'at, Sabto. Ka'dinto dhâbuna Imam Ghazali, ka'dinto ècatet aibâdâ 700 taon. Jadi, ka'dinto dengan harapan, walaupun ka'dinto kalimat dari hadis, èngghi Imam Ghazali pas adhâbu. Tapè masa Imam Ghazali abâi-ghâbâyâ, mon ta' kèng bâdâ ilham bân samacemma. Èngghi. Sè penting, bulân Moljâ, bulân Moljâ ka'dinto kan Rejjeb, Rè Rajâ, takèpè', Sya'ban, bulân mangkèn ka'dinto bulân Syawal. Dhâddhi orèng sè apasa, molaè Kemmès, Jum'at, Sabto èngghi ka'dinto. Dhâbu Imam Ghazali neng kètab Ihya, tercatat apasa aibâdâ, padâ bân ghânjhârân aibâdâ 700 taon. Sabulân mangkèn tangghâl 10 arè Sabto. Arè Sabto. Ini terus dari Kemmès, Pak, ngolè, Kak. Ada, umpama mulai arè Sabto. Bener. Kemmès, Jum'at, Sabto, pas Sabtona Asyura, oke. Di apa lipat, ya, kan, Ngolè ka sè 700. Ngolè jelas. Oke, itu kan. Pas parlo, polè, polana Asyura, ka'dinto èsebbhut è khotbah, la kala bulân sè molja'aghi mon zaman jahiliyah. Dhâddhi bânnya' kalakowan-kalakowan sè menyelimpa'. Dhâri ka'dinto parlo èyano. Bânnya' Asyura nèka orèng-orèng entar ka pantai akang-bângkang. Ca'èpon melepas dosa. Dhâri ka'dinto sè kalako malè ta' bhâkal ghânjhârân sè. Bânnya', hah? Bâdâ, bânnya' orèng, bahkan neng orèng-orèng Arab sebagian entar ka posisi andi-mandi anu, sampè' akang-bângkang. Dhâri ka'dinto ca'èpon mèla, dhâri ka'dinto kepercayaan mungkin nèka jahiliyah. Dhâddhi, ampon sè ghellâ' kassa, sè 10 kassa pon lakonè, insyaallah, ka'dinto. Hah? Aèng bângèr, tapi nu bângèr. Semoga ka'dinto tahun baru ka'dinto bisa dhân kaulâ panjhennengngan èparèngè taufik aningkataghi Amin. ibadah lebbi tahun-tahun sè kadâ. Karena saka'dinto abâ' ka'dinto mon sadar, sadhetik omor è dhunnya ka'dinto, sadhetik ka'dinto ta' bisa ètokar bân dhunnya bân èstèra. Èngghi kaulâ mon odi', buktèna orèng kafir, napa sè èsokkor orèng kafir sè matè? Ya Allah, mènta odi' sadhetik sakèng maca syahadat. Maka berapa juta detik bi' abâ' sè ta' èghuna'aghi. Orèng sè salamet ka'dinto. Orèng Islam nèka ta' odi' polè sadhetik nèka sedekah. Èghuna'aghi, dhâddhi kasempadhân buwâng-buwâng. Dila tusamman, ta' bisa èlakè bid dunya wa ma fiha sadhetik saos. Dhâddhi, dhân kaulâ panjhennengngan bisa bi' Allah ghi' èojhâ akebbi' nyebbhut asma Allah ka'dinto nikmat palèng rajâ. Mon kadhung jâgâ tèdung apa? Sèttong ta' bisa ngoca'. Ya, ka'dinto karogiyanna. Enga' ponapa terro sè bisa nyebbhut asmana Allah. Dhâddhi, moghâ dhân kaulâ panjhennengngan ka'dinto salamet taon selanjutnya ka'dinto dari hal-hal sè bisa menghambat dari ibadah dhân kaulâ panjhennengngan. Amin, ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.